Киһи үөрэр саҥа күн тахсарыттан, киһи дьоллонор кэрэ дьон тулалыырыттан, күҥҥүтүн киэргэтиҥ саҥанан үтүө сыһыаны олохтооҥ. Үүммүт ити сарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата саҥа күн биэриитэ эһигини күөх экран нөҥүө уруйдуур арыйхаллыыр саҥа күнү эһигини кытта бииргэ көрсөбүт. Бүгүн от ыйын хүрбэтүөт күнэ чэбэр күн чэп Пиэр, бүгүн буоллаҕына биһиги аан дойду үрдүнэн бэйэбитин көмүскэнии, бэйэбитин харыстаныы, бэйэбитигэр болҕомто уурар күммүт онон бука барыгытыгар сүбэлиибин. Бэйэҕитин көрүнүҥ, доруобуйаҕытын тупсарыҥ уонна бэйэҕитигэр болҕомтото бу күҥҥэ ууруҥ. Саҥа үүммүт күнүнэн барыгытыгар өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ. Бу күнү үтүөтүк көрсөммүт, бары сэргэхтик уһуктаммыт бииргэ көрсүөххэйиҥ уонна тулабытын үтүөнэн, сырдыгынан, кэрэ эйгэнэн толоруоххайыҥ диэн ыҥырабын. Бу түгэҥҥэ уонна күн-дьыл туругун туһунан билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас, күнүһүн 25 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Илин эҥэргэ 18 градус, сарсыарда 6 чааска этэ, күнүс 27 градуска диэри сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 13 градус, күнүһүн 21. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас этэ, күнүһүн 23 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан Бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас этэ, күнүһүн хүрбэ 4 градуска диэри сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга 15 градус этэ, сарсыарда 6 чааска күнүһүн сүрбэ 4 градус. Халыма Индигиир улуустарыгар 6 чааска 12 градус сылаас этэ, күнүһүн сүрбэ 4 градус. Дьааҥыга 15 градус сылаас этэ, сарсыарда күнүһүн сүрбэ 7 градус буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 9 градус сылаас этэ, күнүһүн 18 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолара күүтүллэр. Күнүһүн хүрбэ 7 градус буолуоҕа диэн күнү-дьылы көтөөн көрөр киин иһитиннэрэр. Бүгүн күммүт халааммыт ити курдук, онтон бу түгэҥҥэ Саха сирин информационнай биэриитэ тугу кэпсиирий? Болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ил Дархан Айсен Николаев «Время героев» федеральнай кадровай программа кыттыылаахтарын кытта көрүстэ. Арассыыйа дьоруойдара Николай Соболев уонна Дмитрий Куценко Айсен Николаев салалтатынан Саха сирин тэрилтэлэригэр стажировка ааһан саҕалаатылар. Манна кинилэр судаарыстыбаннай былаас систиэмэтин үөрэтэллэр, сатабылларын үрдэтэллэр. Бу иннинэ Саха сириттэн «Время героев» программа бастакы кыттааччытынан Игорь Юргин буолбута. Кини ситиһиилээх үөрэҕин кэннэ ыччат миниистиринэн үлэлээн, билигин дойду үөрэҕириигэ министиэристибэтигэр үлэтин салгыыр. Саха сиригэр олохтоох оҥорон таһаарыыны сайыннарар сэттэ былаһаакка баар буолла. Бу сирдэр резиденнэрин статуһун 17 урбаанньыт уонна юридическай сирэйдэр ыллылар. Ааспыт сыл устата резиденнэр 10 саҥа үлэ миэстэтин тэрийдилэр. Оттон киирии хапытаалларын 105 мөлүйүөнү куоһардылар. Бу сыл маҥнайгы кварталын түмүгүнэн инвестицияларын кээмэйэ 169 мөлүйүөҥҥэ тиийдэ, 26 үлэ миэстэтэ таҕыста. Сайыҥҥы халаан кэннэ Өймөкөөн оройуонугар санитарнай-эпидемиологическай тэрээһиннэр ыытыллаллар. Роспотребнадзор салалтата уу хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиир, Быстах кэмҥэ тэриллибит пууннарга аһыыр, олорор условияны хонтуруоллуур, ууттан босхоломмут сиргэ дезинфекция үлэтин тэрийэр. Уопсайа халаан кэмигэр ууттан биэс боруоба ыллылар, үһү Уус Ньараттан, иккини Өймөкөөн сэлиэнньэтиттэн. Чинчийиллибит уу микробиология көрдөрүүтүгэр нуормаҕа эппиэттэһэрэ билиннэ. Өймөкөөҥҥө биир чааска 250 литрэ ууну ыраастыыр кыамталаах станция турда. Дьону быстах кэмҥэ олохтуур кииннэргэ аһылык, уу, санитарнай условия барыта бэрэбиэркэлэннэ. Таатта улууһа оттооһуҥҥа быйылгы былаана 32 662 тоннаҕа тэҥнэһэр. Маны тэҥэ 600 тонна сиилэс уонна 2000 тонна сенаж. Бу күннэргэ күргүөмүнэн окко киирии саҕаланна. Быйыл эмиэ кэккэ сылларга курдук оту бэйэ улууһуттан булунарга сорук турар. Бүгүҥҥү иһитиннэриинэн 500 гектар сир охсуллубут, сүүстэн тахса от бэлэмнэммит. Отчуттар этэллэринэн, сайын саҕаланыыта сөрүүн буолан, от тахсыыта хойуу эрээри, өссө да тэбэ илик. Инники да сылларга, оннуттан быйыл даҕаны улууспут таһыгар баран оттооботохпут. Иһин ыраатта, наар бэйэбит испииттэн булан олоробут. Ну быйыл даҕаны оннук дьаһаныахпыт диэммит оттон үлэни-хамнаһы ыытар буолпут диэн былааммытын туруорабыт. Кур оттоохпут икки тыһыынчаттан тахха тонна. Былырыыҥҥы былааммытын тоҕуһун сылай биир бырыһыан толорбуппут. Ол тоҕун гынан баран иһин биир ол кур оппутунан уонна бэйэбит иккэрдибитигэр бырахсаммыт кыстыга тэҥэ туорааппыт. Туох бу ааспыт тымныы буолан эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, аһыҥабыт быйыл төрүт суох. От били төбөтүн иһиэммэтэ, онон хайыыр былаана үүнэригэр уһууругар төрүөт баар диэххэ. Госдума отойун 22 күнүгэр бэйэ оҕуруотун уонна саадын олордууга сыһыаннаах сокуон барылын иккис уонна үһүс ааҕыыга ылынна. Аграрнай боппуруостарга кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Владимир Кашин этэринэн, биир сүрүн уларытыы оҕуруот учаастагар тутуллар эбийиэктэргэ сыһыаннаах. Манна ууну, уоту, гааһы холбооһун таһынан араас хапытаалынай уонна быстах кэмнээх тутуулар киирсиэхтэрин сөп диэтэ. Ол иһигэр баанньык, сайыҥҥы куукуна уонна да атын хаһаайыстыбаннай тутуулар. От ыйын 25-27 күнүгэр Дьокуускайга Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бастыыр иһин дрон рейсиҥэ чемпионат ыытыллыа. Күрэхтэһии дохсун спорт уораҕайыгар тэриллиэ. Манна 14 саастаах кыргыттартан, уолаттартан саҕалаан, улахан дьон эмиэ кыттар. Күрэхтэһии түмүгүнэн Уһук Илиҥҥэ сүүмэрдэммит хамаанда талыллан, алтынньы бүтүүтэ Россия чемпионатыгар барыа. Санатар буоллахха, дойду спортка министиэристибэтэ 2023 сыллаахха дроннар күрэхтэһиилэрин спорт көрүҥүнэн бигэргэппитэ. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүлүүммүт үтүө хасыарданан, бары сэргэхтик уһуктуҥ, туруҥ, туруҥ туойуҥ, уонна чугдаарыҥ диэн этэбин хасыардаҥ хаҥы күн биэриини көрөҕүт, харсыардаҥ күн, бу күҥҥүтүн чөбайтык саҕалааҥ, оннотон кыайыылаах, хотуулаах, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Илдьиттээх буолларгыт, күндү көрөөччүлэр, эһиги ыытыаххытын сөп, биһиги манна быыс булларбыт эрэ көрдөрүөхпүтүн да сөп, ааҕан иһитиннэриэхпитин да сөп. Нүөмэрбит уларыйбат, аҕыс 914 279 сүрбэкки 612 уонна өссө санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Бүгүн этэн аһарбытым курдук аан дойду үрдүнэн бэйэҕэ болҕомто ууруу күнэ. Ону дьэ бу күнү хайда бэлиэтэххэ сөбүй? Баран көрдөрүнүөххэ сөп, эбэтэр баҕар бэйэҕитигэр бэлэх уунаҥҥыт тугу эрэ кыратык күндүлүөххүтүн сөп буолуо да, онон эһиги күндү көрөөччүлэр хайдах бэлиэтиэххитин сөбүй бу күнү? Ону эмиэ илдьит хонун быһыытынан ыытыаххытын сөп. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ити ити күҥҥэ анаан биһиги быраастары ыҥырдыбыт. Быраастар аахсыйалардаахтар, аахсыйаларын туһунан эмиэ кэпсиэхтэрэ. Бу эмиэ бэйэҕэ болҕомто ууруу туһунан буолуоҕа. Итиэннэ биһиги бүгүн халаан уутуттан эмсэҕэлээбит урбаанньыттарга туох көмө оҥоһулларый, туох сойуом бэриллэрий итини кэлэн эмиэ кэпсиэхтэрэ. Салгыы барабыт биһиги бу иннинээҕи биэриилэргэ эмиэ этэн аһарбыппыт курдук Кынат медиа лааҕыр оҕолоро биһиэхэ материалларын бэлэмнээн ыыппыттара. Ол курдук бу биэриигэ, бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ кинилэр материалларын бэлэмнээтилэр. Төлөпүөн туһатын уонна мөкү өрүтүн эмиэ бэлиэтээн этиэххэ сөп. Ол курдук хас биирдии ыал бу түгэҥҥэ, билиҥҥи кэмҥэ төлөпүөнү суох аһаабат да буолла, утуйбат да буолла диэн омуннаатахха этиэххэ сөп. Онтон Төлөпүөн улахан киһиэхэ оттон биллэн турар үлэҕэ көмөлөһөр, туох эрэ оттон нааданы буларга көмөлөһөр, оттон оҕоҕо кини буортута үгүс диэн бэлиэтээн этиэхпитин сөп. Онуоха оттон бу Кынат медиа лааҕыр оҕолоро бу туһунан материал бэлэмнээтилэр. Салгыы көрүөххэйиҥ. Гаджет буортутун туһунан учуонайдар дакаастаан тураллар. Төлөпүөҥҥүн куруук укта сырыттаххына электромагнитнай сардаҥалар киһи этигэр-хааныгар дьайыылара улаатан иһэр. Аҥаардас 15 секүндэ кэпсэттэххэ сардаҥалар киһи мэйиитигэр дьайан бараллар. Бу кэннэ кулгаах, барабаннай перепонка уонна мэйии сорох чааһын температурата үрдүүр. Оттон ити оҕоҕо хайдах охсуой, ону билээри Кынат медиалааҕырга гаджет буортутун уонна үтүө өрүттэрин туһунан республикатааҕы киин клиническэй психолог специалиһа Мария Леонтьева кэлэн кэпсээтэ, дьарыктаата, сүбэлээтэ. Оҕолор тугу өйдөөбүттэрин лааҕыр иитиллээччитэ Саяна Павлова туоһулаһар. Во-первых, электромагнитные волны диэн утуйар кэмҥэ атыыр уруохтаххын арааһынай кошмар түөххүнү. Аха, чэ, махтал. Эһи эн телефон буортутун күнү хупту олорорго билээн дуо? Билэбин. Ал түлпөҥҥүн наар көрбүккүнэ хараҕыҥ куһаҕан куһаҕан буолан иһэр. Ачыкылаах хаамарыҥҥын буолуоҕун. Лучше таһырдьа тахсан футболлаа или оонньоо. Аха, махтал. Телефон буортутун билээн дуо? Билэбин аа. Телефон тоҕо буортулааҕа дии. Типа Бар бу телефон, ону көрөҕүм хараҕым португар хаап уонна туох вообще туоран ненужный көдөрөшөр буттунар уонна оҕолор ин көрө буллахтарына хаап типа ненужныйнар көрөллөр бу ол иһин туох типа онтуку баттан биһэлэр хаап можешь списать день хочу уонна туох мозги портит А, сөп махтал. Телефон бортус миллиард Мин ханаабар телефон оҕо внимательноһын игин дэлби борту гынар уонна туох хара доруобуйатыгар куһаҕаннык влияйдыыр. Сөп махтал. Телефон бортун билээн дуо? Билэбин, аха. Эти телефон бар дии, онно кини эн көрөҕүн, онно зависимость буолар, бириэмэ суох. Чахчы төлөпүөн, компьютер харахха ордук буортулаах киһи мэйиитигэр охсор электромагнитнай сардаҥалара харах хаанын эргиирин мөлтөтөллөр. Харахха сөбө суох кыра экраны кыҥастаһартан харах былчыҥнара күүрэллэр. Ол түмүгэр харахха хаан баттааһына, катаракта курдук ыарыылар буолуохтарын сөп. Аныгы технологиялар биһиги күннээҕи олохпутугар быстыспат сорҕото буоллулар. Ол курдук информация буларга туһанабыт, үөрэнэбит, үөрэхпитигэр эмиэ наадалаах. Чугас доҕотторбутун кытта, аймахтарбытын кытта быстыспат сибээстээхпит. Онон биһиэхэ олох наадалаах дьыала. Ол эрэн миэрэни тутуһан, кинилэргэ төһө бириэмэни атаарарбытын хонтуруоллуур улахан суолталаах. Тоҕо дьиэтэргэр ону контроллаабатахха, киһи буоллаҕына утуйара алдьаныан сөп, болҕомтото эмиэ алдьанар уонна хараҕа уонна бэйэтэ бу сүнньэ хараҕа ыалдьыан сөп. Онтон биһи смартфону күн аайы туһанабыт, көрөбүт, араас оонньууну оонньуубут. Ол иһин күн аайы туттаргар бириэмэҕин хонтуруоллуоххун наада эппитим курдук. Ол курдук 15 чаас аҥаара буола-буола тохтоон кыра техникалар оҥоруохха сөп. Билигин биир техниканы оҕолорго кэпсиэҕим. Чэ оҕолор, ол техника оҥорорбутар көмөлөһүн. Үс тугу көрөҕүнүй? Үс, үс малы эт. Маһы көрөбүн, дьиэни уонна массыыналары. Эн тугу көрөҕүнүй? Камераны, кепканы, футболканы. Эн тугу көрөҕүнүй? То оту, ол Газпром диэн памятниги уонна остановканы. Компьютерга оонньууру хонтуруоллаан, тиһигин быспакка тохтотон бырастуой гимнастиканы толорун, доруобай дьоллоох буолун. Наһаа эрдэттэн көмпүүтэргэ, төлөпүөҥҥэ оонньуу үөрэммит эбэтэр күнү-күннүктээн күөх экраны маныыр оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайдыыта бытаарар. Кини мэйиитэ сылайарын түмүгэр үөрэҕи ылынара мөлтүүр. Уйулҕа үөрэхтээҕэ субу-субу эти-хааны эрчийэн сэрэ кэлиргэ сүбэлиир. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сарданан барыгытын өссө төгүл уруйдуубут айхаллыыбыт, саҥа күн биэриини эһиги көрөҕүт. Манна биһиэхэ илдьиттэр бааллар, ону оттон кыратык хаартысканы көрдөрөн ааһыахпытын сөп. Отчуттарга сүбэ курдук да бүгүн ардах суох, оту мунньан Оту мунньан харайах суохха наада диэбиттэр прогноһунан өйүүҥҥэттэн сорох улуустарга сарсыҥҥаттан уһун ардахтар уонча күн мунньуу суох диэбиттэр оннуттан маннык хаартыска ыыппыттар арааһа бу. бэйэлэрин эмиэ хаартыскалара буолуон сөп. Маннык гынахпына көһүннэ да. Хэп оттон күндү көрөөччүлэр, биһиги Дьокуускай куораппытыгар баар Үргэл, Үргэл арт галереяҕа билим уонна үрдүк үөрэх кыһатын преподавателлэрин быыстапката буола турар личность уонна креативность диэн манна биһиги айар бөлөхпүт эмиэ сырытта. Салгыы көрүөҕүм. Личность и креативность диэн быыстапка аан бастакытын ыытыллар. Уруһуйга анал үөрэҕэ суох атын хайысхаҕа үлэлии-хамныы сылдьар айар дьоҕурдаах дьон хартыыналара дьон-сэргэ киэҥ көрүүтүгэр таҕыстылар. Худуоһунньуктар үлэлэрэ ураты буочардаахтарын, дириҥ ис хоһоонноохторун, ардыгар киһини долгутар тыыннаахтарын бэлиэтээн, Арассыыйа Бэдэрээссийэтин үтүөлээх худуоһунньуга Юрий Спиридонов анал быыстапка туһунан бэйэтин санаатын эттэ. Осынан хас биирдиилэри индивидуально олох бэйэ-бэйэ майгыннаспаттар, хас биирдиилэри туспа туспа буочардаммыт дьоннор уже. Бэйэлэрэ художник быһыытынан манна киһи уже арааран көрөн билэр. Ол курдук сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй быыстапка буола турар диэммин ис-испиттэн үөрэбин. Оннуттан куруутун бу маннык дьарыгырар дьоннор биһиги учуонайдарбыт, тыл үөрэхтээхтэрэ эҥин уруһуйга уруһуйдуур буоллахха быыстапка быыстапкаҕа кыттан иһиэхтэрин наада уонна маннык быыстапкалар тэрийиэххэ наада дии саныыбын. Ол курдук бу маҥнайгы бу маннык айас худуоһунньук буолбатах дьоннор бэйэлэрэ дьиҥнээх истэригэр худуоһунньуктар эбит. Ону дьэ көрдөрөр бэртээхэй үчүгэй быыстапка буола турар. Онон куорат олохтоохторун ыҥырабын. Киһи айар дьоҕурун чинчийэр бырайыак өссө 2008 сылтан күүскэ үлэлиир. Бу быыстапка уратытынан билими кытары ыкса сибээс буолар. Айар дьоҕур киһиэхэ туох суолталааҕын быһаарар, чинчийэр бүтүн аан дойдутааҕы үлэлэр бара тураллар. Быыстапкаҕа араас тиэмэҕэ уруһуйдаммыт хартыыналар элбэхтэр. Оттон Изабелла Борисова аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын уонна култуураларын тиэмэтигэр хартыынаны көрүүгэ таһаарбыт. Проекпыт буоллаҕына айар дьоҕур эрэ туһунан буолбатах, оттон биһиги наука өттүнэн холобура чинчиилэри оҥоробут. Бу выставка бэйэтин темата айар дьоҕур уонна киһи диэн. Киһиэхэ холобура айар дьоҕур тугу биэрэрий диэн. Профессиональный художниктар уонна профессионал буолбатах үөрэҕэ художниктар диэн арахсыы баара биллэр. Оттон ол гынан баран айар дьоҕур диэн оттон барыта биир буоллаҕа дии. Ол ону холобура үөрэтэн көрдүбүт. Биһиги бэйэбит лаборатория, международнай лабораториялаахпыт. Ити Францияны кытта уонна Африка дойдуларын кытта ахан үлэлэтэр. 2008 сылтан бу проекка үлэлиибит, онтон лаборатория аһыллыбыта 2023 сылга аһыллан турар. Ураты техникэ ала-чуо кэрэхсэнэр буоларга таайыллыбатах таабырын кэриэтэ. Бастаан үрүҥ илиискэ өйгөр айыллыбыт моһуонун оҥорон, салгыы ол эскииһи уларытан, тупсаран биэрэр уустук үлэ буолар. Ол курдук сыалай хартыынаны уруһуйдуурга туохха болҕомтолоох буолуохха, тугу сайыннарыахха наадатын туһунан самодеятельнай худуоһунньуктар бэйэлэрин санааларын үллэһиннилэр. Уустук уруһуйу хайыырга внимание надо было к деталям. Мен холобур мелкай уруһуйдарын уруһуйдурбун наһаа сөбүлүүбүн. Холобур бу аттарга тугун тымырдарын, түүлэрин иин барытын хараҕа хараҕа хайдах булуохтааҕый. Холобур ат буллаҕына белога суох хадара атын баай быһыылаах зрачоктаах, эн төгүрүк зрачоктаах буолбатах, маннык хадара уһун иһинньиэс син буолар. Араас породан уруһуйдуубун эмиэ порода атын-атын буолар эбит уруһуйдуурга. Онно вниманием хайырба дьарыктыыбын вниманиебын. Ону ол иллюстрация оҥорорго эмиэ мелкай тухтар оҥоробун вимилбух иин. Основное диэн эн бэйэҥ хөбүлүүр хөбүлүүр эйгэтигэр сыдьаҥҥын маннык тугу хөбүлүүргүн уруһуйдуохтааххын. Тугу хөбүлүүргүн ол ону талан ыллаххына эн дууһаҥ ону талан ыллаҕына бэйэтэ үчүгэйдик оҥоһуллан таххар уонна өр-өр үйэлэргэ барар. Личность и креативность диэн самодеятельнай худуоһунньуктар хартыыналарын быыстапката от ыйын 31 күнүгэр диэри Үргэл арт-галереяҕа ойуулуур-дьүһүннүүр ускуустуба сэҥээрээччилэрин кэтэһэр. Александра Попова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, бу сарсыарда биһиги биэриибитигэр халаан уутуттан эмсэҕэлээбит урбаанньыттарга көмө туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги бүгүн студиябытыгар Саха Республикатын урбааны сайыннарыыга пуонда генеральнай директора Петр Федорович Максимов, итиэннэ Саха Республикатын урбааҥҥа, эргиэҥҥэ уонна туризмҥа министерствотын урбааны сайыннарыыга салаатын салайааччыта Петр Гаврильевич Никифоров ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Дьэ, бу оттон билэн турар билигин уустук кэмнэр буола тураллар хотугу улуустарга дии. Ону Петр Гаврильевич эйиэхэ оттон бу урбаанньыттарга төһө хорумньу таҕыста бу туһунан информация? Билигин биһи биһиэхэ баар информациянан Өймөкөөн нэһилиэгигэр биэс урбаанньык Өймөкөөн улууһугар уопсайынан примерно тоҕус урбаанньык эмсэхэлээбит диэн буолбута. Билигин күүскэ району кытары үлэлии сылдьабыт. Информацияны хайаары уулара аһаҥа түһэн буолан билигин дьэ үчүгдүк үлэлэһиэхпит. Ти дьоҕус онно орто урбааҥҥа сыһыннах буоллаа дии. Аһаатын министерство өттүттэн урбаанньыттарга туох көмө оҥоһулларый? Биһи приказ тэрийбиппит рабочий группа туһунан биһиэхэ онно министерство үлэһиттэрэ общественное объединениелар онно бу биһи подведомственнай учреждениеларбыт фонд онно центр мой бизнес курдуктар онно таһынан биһиэхэ билигин фоҥҥа продукт кредитный продукт киирбитэ льготный займ при чрезвычайной ситуации диэн. Ону таһынан биһиэхэ бу туспа горячая линия аһыллыбыта. Номера номер Номер, аха, номер этиэххин сөп. Номера экраҥҥа таҕыста. Аҕыс 924 873 00 00 97. 97. Бу нүөмэргэ эрийэхтэрин сөп урбаанньыктар. Да, эмсэхэлээбит урбаанньыктар бу нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп. Туох көмөтө баарын, онно туох хас ущерб хайаабыккытын кэпсээригит. Ото көннөрү оччоҕуна кэпсиэхтэрин эрэ сөп да. Холобура туох ирдэнэрий? Көмө көмө оҥорорго туох көмө ылалларыгар Ото онно уже барытын кэпсиэхпит. Көмө ылалларыгар ото туох эмсэхэлээбит буолуоххун наада. Онно холобур нэһилиэктэн туох биһи билигин нэһилиэктэргэ туох акт оҥорорго көмөлөһө дьабыт. Акт акт нөмүө буоллаа дии. Холобура ити нөмер хайдах үлэлиирий? Итиннэ эрийэн. Номербыт круглосуточно үлэлиир. Холобур түүннэри, күнүстэри эрийэххитин сөп. Онно онно ол таһынан WhatsApp-таах ити номер, холобур онно туохха мессенджердарга уруйуоххутун сөп. Аха, Петр Федорович, оттон урбааны сайыннарыы пуондата бу маннык түгэннэргэ түбэспит урбаанньыттарга туох көмөнү оҥороруй? Ото билигин бу коллегам этэрин курдук Министерство информация хомуйуутунан дьарыктана сылдьар. Уухаҥа барда, онон информация хомуллан баран суот-учуот барыахтаах. Ол кэнниттэн дьэ министерство өттүттэн туох көмө оҥоһуллуон сөбүй диэн уже правительственнай уровеҥҥа көрүллүөҕэ. Онон биһиги ол ону кэтэспэккэбит биһи пуондабытыгар чыгыс диэн продуктаахпыт, чрезвычайные ситуации диэн. Ити продуктанан 2 миллионга восстановление бизнеса диэн ылыахтарын сөп. 2 миллионга урбаанньыт ылан бэйэтин бу тэрээһинин, үлэтин, эмсэҕэлээбит объектарын, продукталарын, табаардарын восстановить гынарыгар диэн 2 миллиону биэрэбит. Бу буолла республика уровенигар чыгыс биллэриллибит буоллаҕына, күн бүгүн холобура ити биллэриллэн турар. Кинилэр биир бырыһыаҥҥа ылыахтарын сөп. Биир бырыһыаҥҥа 2 миллионҥа ылыһуумманы ылаллар үс сылга дылы уонна биир сылга дылы отсрочкаланыахтарын сөп. Төлөбүрдэригэр бу именно били бэйэлэрин үлэлэрэ тохтообокко түргэнник восстановить буолан баран үлэҕэ киирдинэрэ диэн сыаллаах. Хэп, онтон буоллаҕына чыгыс биллэриллибэтэх буоллаҕына урбаанньыттарга ити ымчыгыс справкатыгар там баһаарга түбэһэн, бэйэлэрэ кыра туора эмсэҕэлээбит буоллахтарына, кинилэр түөрт бырыһыаҥҥа ылыахтарын сөп. На эмиэ бу бизнеһи хайынна, отон восстанови гыныыга диэн продукт. Бу продуктабыт буола биһиэнэ үлэлээбитэ ыраатта, үрбэ биир сыллаахтан үлэлиибит. Бу Верхоянскайга Верхоянскай улууһу ууга барыытыттан. Холобура биһи Верхоян улууһугар 403 мөлүйүөнү баран көмөлөһөн олоробут. Намҥалар ууга барбыттарыгар Намҥа эмиэ түөрт урбаанньыкка көмөлөһөн олоробут. Ону таһынан бу куорат иһигэр эмиэ кыра случайдар буолаллар. Дом торговлига, Ленина 3 дроп 1 итиннэ эмиэ баһаарга былдьаммыта. предпринимателлэрбитигэр эмиэ күүскэ көмөлөспүппүт. Уонна то биирдиилээн чааһынай ким эрэ сыаҕа, ким эрэ маҕаһыына умайдаҕына эмиэ олорон көмөлөһөбүт итинник. Бу чыгыс продукт үлэлээбит оттон түөрт сыл почти буолла. Ото ити ЧС продукт диэтин дии. Итини ылалларыгар урбаанньыттартан туох ирдэнэрий? Оттон итини ылалларыгар ситуация араас буолааччы. Хорохтор докумүөннэрин барыта бүтэн умайан ууга баран хаалааччы. Онон докумүөнүн туга арый кыра буолар. Хаамай главный докумүөннэр оттон акт бар буолуохтаах. Бу министерстволар кытта, нэһилиэктэр кытта оҥороллор уонна МЧСтар, там служба спасения ким буоланнар акт оҥоруохтаахтар. Бу кыдьык, бу урбаанньыт эмсэҕэлээтэ диэн. Эп ити акт бар буолуохтаах. Уонна то бэйэлэрэ туттар докумүөннэрэ ити иныннара, огурыннара, уставтара, технико-экономическое обоснование диэн оҥоруохтаахтар. Ол онно булаана бу мин бэйэ бизнеһи хайыннарыыга центр мой бизнес диэн ньуччалыы эттэххэ итиннэ тиийэннэр көмөлөһөх технико-экономическое обоснование оҥоттороллор. Уонна оттон үгүс пакеты барытын хомуйан бараннар биһиэхэ туттараллар. Биһи буоллаҕына Дьокуускай куоракка барбыт, Орджоникидзе 50, иккис этээскэ. Ону таһынан урбаанньыттар кыайан кэлэллэрэ ыарырҕатардаах буоллаҕына, оттон улуус киинигэр барытыгар эмиэ ити мин бэйэм бизнеспин хайыннарыы диэн центр мой бизнес түннүктэрэ бааллар. Биһи кинилэри кытта ыкса үлэлиибит. Ол иһин оттон биһи услугаларбытын кинилэр кэпсиэхтээхтэр, документ хомуйуохтаахтар, уонна биһиэхэ ыытыахтаахтар ити курдук. Оттон дьоно хайдах билсэллэр ити аадырыскын эттиҥ, онно оттон төлөпүөн нүөмэрэ баар баар баара буолуо да? Оттон төлөпүөн нүөмэрин буола бары туттар сыһыарыыбыт оттон Түгистин бар. Онно Фонд развития предпринимательства Республики Саха Якутия диэн таллаххытына, ол онно биһиги үс отделбыт нүөмэрдэрэ барыта бааллар. WhatsApp ситимигэр эмиэ холбоно сылдьар, онтон ыйыталаһыаххытын сөп. Уонна ити горячай линияҕа информациятын биэрдэххитинэ, ити информация биһи пуондабытыгар күн аайы киирэ турар. Онон биһи бэйэбит эмиэ эрийиэхпитин сөп. Главное ити горячай линияҕа эрийиэххитин наада. Хеп бу нөмербитин өссө хатылыйхайыҥ сүбэ амма холобура иһин биир сүбэлэтиэхтэрин намалытыахтарын баҕарыахтара дии көрөөччүлэр. Өссө хатылыйхайыҥ экраҥҥа көстөр 8 924 873 00 97 нөмерге тон бу халаантан эмсэҕэлээбит урбаанньыттар эһиги көмө, сүбэ, ама ылыаххытын сөп. Уна бу ханнык докумуоннар ирдэнэллэрий, туох туохха болҕомто ууруохха нааданый, ханна кэлэммин тугу билсэбин диэн мунаарар эбит буоллаххытына, ити нөмерге билсиэххитин сөп. Эһиэхэ махтанабын. Күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буолун. Күндү көрөөччүлэр, угуйу кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев ыксаллаах быһыыны-майгыны бохсор туһунан мунньах ыытта. Билигин ууттан эмсэҕэлээбит улуустары чөлүгэр түһэрии үлэтэ салҕанар, хоромньу кээмэйэ ааҕыллар. Уу таарыйбыт дьиэтигэр биир киһиэхэ 10 тыһыынча солкуобай төлөнүө. Маны тэҥэ нэһилиэнньэҕэ эбии көмө харчы көрүллэр, тутуу матырыйаалларын ылыыга сайаапка хомуллар. Өймөкөөн улууһугар таһаҕаһы илдьэр 40 массыына сырыыта былааннанар. Маны тэҥэ ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ уонна быыһыыр сулууспалар тиһигин быспакка миэстэтигэр үлэлииллэр. Ордук Өймөкөөн уонна Абый улууһа буолла. Маны ааҕыыны Ил Дархан ыксатарга диэн, түргэтэтэргэ диэн сорудах биэрдэ уонна единовременный материальнай көмөнү бу нэдиэлэттэн биэрэргэ диэн сорудахтаата. Онон билигин ааҕыахпыт барытын испииһэк эмиэ заявление бериллибитин кэнниттэн 10 хонук биһиги регламеннаахпыт. Ити регламены тутуһаммыт биһиги уже үлэни саҕалыахпыт. Госдумаҕа куттал суоһуур түгэнигэр самолет рейсэ тардылыннаҕына, пассажирдарга төлөбүр толуйуутун судургутутары көрөллөр. Бу туһунан Госдума туризм сайдыытыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Кривоносов иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, аэропортарга дьон быраабын көмүскээһин парламент хонтуруолугар сылдьар. Онуоха тустаах боппуруоһу быһаарыыга Ростуризмы, Росавиацияны уонна авиакомпаниялары кытта үлэ ыытыллар. Оттон Генеральнай прокуратура эрдэ иһитиннэрбитинэн, рейстэри тардыы уонна тохтотуу болҕомто киинигэр, ону таһынан аэропорттарга уу уонна да атын бородуукта сыанатын эмиэ хонтуруоллууллар. Сокуоннай саастарын ситэ илик оҕо үлэҕэ киириитигэр чэпчэтии туһунан сокуон барылын Госдума пленарнай мунньаҕар бастакы ааҕыыга ылыннылар. Сокуон барылын Брянскай уобалас Дууматын депутаттара көҕүлээтилэр. Итиэннэ оҕо быраабын мэктиэлиир сокуон 18-тарын туола илик гражданнар квотанан үлэҕэ киириилэригэр льгота көрүллүөхтээҕин бэлиэтээтилэр. Докумуону 24 регион өйөөтө. Ууга барбыт Өймөкөөн улууһун үс бөһүөлэгиттэн 25 оҕо энергетик лааҕырга сынньана кэллилэр. Иитээччилэр уонна баһаатайдар көрсөн, барыларын биир корпуска түһэрдилэр, биир этэрээккэ киллэрдилэр. Энергетик лааҕыр Буойун диэн байыаннай-патриотическай киини кытта үлэлиир. Ол быһыытынан билигин Геройдар кэмнэрэ диэн смена буола турар. Онон Өймөкөөн оҕолоро патриотическай тыыннаах тэрээһиннэргэ кыттыахтара, айар куруһуоктарга сылдьыахтара. Тото-хана аһаан, сүүрэн-көтөн, доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Соһуйдулар, лааҕыр дьэн хайдах буоларын көрөннөр, улахан баай эбит дииллэр. Биһи маннык туох дьиэһэн ыллар. Биир дьиэҕэ кэлиэхпит дии санаабыппыт элбэх баай дьиэлэрдээх, улахан баай территориялаах сир эбит диэн соһуйаллар. Вот элбэх кружокка дьарыктыахпыт диэбиппитигэр эмиэ интэриэһиргииллэр. Ону долгуйа кэтэһэбит. Учууталлар кэлэн үөрэтэллэр. Оҕолор эмиэ долгуйа кэтэһэллэр. Дьокуускай Крым Өрөспүүбүлүкэтиттэн 16 кинигэни бэлэх тутта. Үөрүүлээх түгэн Я плюс Я Олонхов кино диэн бырайыак чэрчитинэн ааста. Бу сыл муус устар ыйыгар Саха сирин делегацията Крымҥа сырыытыгар олохтоох нэһилиэнньэҕэ хотугу норуоттар култуураларын билиһиннэрбитэ, итиэннэ Ялта куоракка Чехов аатынан киин библиотекаҕа ыалдьыттаабыта. Манна кинилэри Крым суруйааччылара, поэттара көрсүбүттэрэ, Ол иһигэр биллэр уруһуйдьут Яков Басов уола Александр Басов баара. Кини аҕатын икки кинигэтин уонна хартыынатын репродукциятын бэлэх ууммута. Оттон бу көрсүһүүгэ Ялтатааҕы библиотека бэлэхтээбит кинигэлэрэ ааспыт күн үөрүүлээх быһыыга-майгыга Национальнай библиотека пуондатыгар туттарылынна. Биһиги музейбыт Крымскай этнографическай музейга сахалар музыкальнай инструменнарын бэлэх ууммута. Дьаҕа, күпсүүр, сиксиир, ытыгыйа курдук инструменнары. Онтугабыт былаан бу аҕай хонуктааҕыта этнографтар күннэригэр открытиета буолбута. Онтон биһиги бу бырайыак көмөтүнэн ол онно сылдьар кэммитигэр сүрдээх үчүгэй дьону кытары билсэммит, сүрдээх элбэх тэрээһин бөҕөтүн ыытаммыт кинилэр биһи республикабытыгар, чуолаан национальнай библиотекабытыгар 16 кинигэ бэлэх ууннулар. Бу чааска сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, иккитинчи сүрбэкки сыллаахха балаҕан ыйыгар Бүлүү улууһугар эһигинниин бииргэ диэн анал байыаннай дьайыы кыттылаахтарыгар итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорор пуун арыллан үлэлээбитэ. Биир дойдулаахтарыгар Саха сириттэн сылдьар анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар байыастарга тиһигин быспакка пуун көмө оҥорон үлэлээбитэ быйыл номнуо төрдүс сылыгар барда. Бу пуун үлэтин туһунан сиһилии салгыы кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Кырылас кумахтаах Бүлүү куоратыгар улуустааҕы көмө оҥорор пуун сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска диэри тохтоло суох үлэлиир. 2022 сыллаахха үлэ саҥа тэриллэригэр түөрт буолан үлэлээбит буоллахтарына билигин 12 киһи сыратын ууран туран күннэтэ байыастар кыайар гыстаах ийэ дойдуларыгар төннөллөрүгэр сүҥкэн үлэни ыыталлар. Биһиги хас барар уолаттарбытыгар барыларыгар бу маннык нашивкалары оҥортубут. Бу нашивкаларбытын биһиэхэ Семен диэн уоллаахпыт, ол уолбут бартын оҥорон биэрэр. Алтараас бу нашивканы оҥоробут. Ону таһынан бу оҕолор суруктара уонна бу маннык харысхалары оҥортооммут уолаттарбытыгар бу биэртэлээн ыытабыт. Бу буоллаҕына туох били снайпердарга нааммыт маннык оҥортуубут. Билигин буолан бэйэбит ити куулу маннык сүөрэммит быатын ыламмыт онон оҥоробут. Онтон бу буоллаҕына бу олороллоругар сидушка диэн бу Олорбох уонна бу угуньалары оҥортуубут. Онтон бу тигэр таҥастарбытын бурдук ыйатылаан турабыт. Хас биирдии кэлбит уол бэйэлэрин размердарынан көрөннөр бу маны ылаттыыллар. Бу болана бу үксэ болата бу атлаһабыт биһиги бэйэбит наскылары уонна биһиэхэ олохтоохтор аҕалан биэрэллэр, көмө оҥороллор. Онон буолна бу наскы уонна ис таҥас сигин бу хорохто балар готовайдар. Манныктары бола бу чэбдигирии диэн хампа түмсүүтэ Хампыт нэһилиэгин түмсүү чэбдигирии диэн түмсүү бу оҥорон киллэрдэ. Бу манныктары уолаттан бэйэлэрэ заказтыыллар. Уонна бу тигэр таҥастар бу барылара бу тураллар. Мантан кэлэннэр ити эпитим курдук барытын талан ылаллар. Уонна бу турар бу малы барытын биһи кинилэргэ биэрэбит. Бүлүү улууһа эһигинниин бииргэ көмө оҥорор пуун хас даҕаны хайысханан үлэлиир. Иистэнии, эмтээх оттору ыраастыыр күүстээх үүнээйилэри хомуйуу, сиэккэлэри, нашлемниктары өрүү, аадырыстаммыт баһыылкалары ыытыы, буойуттар дьиэ кэргэттэригэр көмө, араас оҥоһуктары оҥоруу, манна киирэр харысхал, дэйбиир, армейскай душ, розжиг, блиндажный чүмэчи. Биһиги маны буоллаҕына бу хас биирдии уолга биэрэн ыытар таҥастарбыт уонна малларбыт быһыйдаллар. Хас биирдии уолга биһиги биоһунтан таха араас таҥаһы уонна малы биэрэбит уонна ону таһынан туох продукты биэрэн ыытабыт. Биһиэхэ саамай күүстээхтик көмөлөһөллөр сыа бүлүү диэн манна. Бэйэбит бэйэбит туохпут оҥорор били туохтаахпыт дии. Сыахтаахпыт, онтуорбут оҥорор бу онон буоллуна бу манныктара аҕаламмыт Бу хас биирдии уолга ыытар малларбы бу тураллар. Биирдии уола үстүү иҥин төрдү көстүүм ылан барар. Бээлэрэ баҕаларынан ким тугуларынан биэрэбит биһиги. Окономаан үксүн оттон үстүөт көстүүмү бээлэрэ кэтэн көрөннөр уже ылан бараллар. Бу барыта бу биир уолга бэриллэр мал барыта бу. 224 сыллаахха улуус дьаһалтата Победа диэн фонда тэрийэн Дьокуускайга маҕаһыыттарга счетунан харчы аһардыллан, тигэр таҥастарын материалларын, фурнитура, сабыгар тиийэ барытын атыылаһан кэлэннэр, улуус Сүрбэ нэһилиэгин уопсастыбаннай түмсүүлэрин салайааччылара тигэр таҥастарын материалларын ылан тахсаллар. Бэйэбит эмиэ түмсүүлээхпит Кыадаҥдаҕа. Онтон мин бэйэм буоллаҕына бу быһан бэйэм муодалаан бу крайкатын оҥороммун бу билиҥҥи билигин бу ичигэс кэмҥэ диэн бу сиэҕэ суох көстүүмнэри тигэ сылдьабыт. Онтон ол иннигэр кыһыҥҥылары эмиэ Филистан Плащевайтан эмиэ көстүүмнэр тигиллибиттэрэ. Халгыы отто бары тэҥҥэ үлэлэһэбит. Дьиэбитигэр истэнэбит бэйэбит төһө бокуойданарбытынан быыс булан көмөлөһө сатыыбыт. Төһө заказ отто ыыттахтарына тигин диэтэхтэринэ тигэбит. Хас күн аайы бу курдук Бүлүү улууһа эһигинниин бииргэ көмө оҥорор пуонда волонтердара балаҕаннарыгар мустан үлэ тохтоло суох күөстүү оргуйар. Манна үксүн сынньалаҥҥа тахсыбыт ытык саастаахтар үлэлэһэллэр. Кинилэри барыларын биир санаа түмэр. Уолаттарбыт, хорсун буойуттарбыт дойдуларыгар кыайыы аргыстаах этэҥҥэ төннөн кэлэллэригэр. Николай Федоров, Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги илдьит тутабыт, бэйэбит нөмербитигэр көрөөччүлэрбит ыыталлар. Дьэ бу курдук хаартысканы ыыппыттар уонна маннык диэн илдьиттэрин ыыппыттар. Саха сирин бары отчуттарын Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэ нэһилиэгин Тойон Уйалаах алааһыттан эҕэрдэ! Бу турар үчүгэй күннэргэ күүскэ үүммүт оту сомсон ылыаххайыҥ диэбиттэр. Маннык хаартыскалаахтар уонна маннык тэттик видео ыыппыттар көрүөххэйиҥ. Кычыктааны охсуллубут от сыта кэлэргэ дылы буолар дии. Онон отчуттарга отон бу үчүгэй күннэри туһанан күстээх, күстээх үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир үйэ аудиовизуальнай киин устуудьуйа саха суруйааччыларын айымньыларын ааҕан, устан кыра дьоҕус кээмэйдээх флешка оҥорон таһаарар. Бу туһунан Айина Егорова сюжетыгар көрөбүт. Хатастааҕы Тускул култуура киинин үлэлиир Үйэ аудиовизуальнай устуудьуйа олохтоох нэһилиэнньэ култуурнай олоҕун-дьаһаҕын үйэтитэргэ анаан үлэлиир. Хас биирдии ыытыллыбыт тэрээһини видеоҕа устан, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, тойуксуттар толорууларын архыыпка хатаан хаалларар сыаллаах. Ол курдук устуудьуйа архыыбыгар аҕыһуонус, тоҕуһун сылларга уһуллубут матырыйаалы булуохха сөп. Бу цифровая культура диэммитин проект чэрчитинэн Маннык хаҥарар кинигэлэри оҥоробут. Ол аата биһи дьоммутун хайдах гынаммыт бу кулууппутугар, культура киинигэр манна тардабыт диэн санааттан бу араас көрүҥ бу кинигэҕэ киллэриэхпитин сөп. Кини ыллаабыт тойуга, кэпсээнэ, спектакль бу кинигэҕэ киирэн маннык тиллэн кэлиэн сөп. Особо бу эдэр ыччат ону олус эҥээрэр уонна бу үйэтитии буоллаҕа дии. Допустим, бу хаҥа технологиялары туһанан бу биһиги дьоммутун клиптар, ырыалар, тойуктар кинигэҕэ киирэн хаалаллар. Итини таһынан бу сылга устуудьуйа Дмитрий Федосеевич Наумов айымньыларын электроннай кинигэ быһыытынан флешкаҕа түмэн киллэрдэ. Хас биирдии айымньыны ааҕарга, сөптөөхтүк, өйдөнүмтүөтүк тириэрдэргэ Хатас нэһилиэгин олохтоохторо, култуура үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Булчуттарга даҕаны да, холобура, инник флешканы аудио дьиэ хаһаайкаларыгар даҕаны да арааһынай дьоҥҥо инник аудио кэпсээннэр быдан тиийимтиэлэр эбит билигин элбэх киһи бириэмэтэ да суох эллэҥэ да суох да кинигэ ааҕа олорбот ол иһин холбоон баран тугу баҕар дьиэлэтин оҥоруохтарын да сөп. Булкалка даҕаны да доруобуйа хааччылаах дьоннорго эмиэ даҕаны үчүгэй. Дмитрий Наумов айымньыларын дьоруойдара боростуой саха норуотугар үгүстүк көстөр дэриэбинэ дьоно буолаллар. Ол иһин да хас биирдиибитигэр чугастар. Хатастааҕы култуура киинэ кини айымньыларынан үгүс испэктээги туруорбута. Аны билигин айымньыларын хас биирдии киһи истэрин туһугар киэҥ араҥаҕа таһаарда. Маны ааптар олус диэн сэргиир уонна махтанар. Хатастааҕы культура киинэ мин доҕотторум уонна бииргэ үлэлиир дьонум диэн этэр бырааптаахпын дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу культура киинэ кытта мин уһун сылларга бу суруйар буолуохпуттан ыла пьеса суруйар буолуохпуттан ыла үлэлээн кэллим. Холобур, бу манна 29 кэпсээн бар. Бу народнай театры кытта мин народнай театрдары кытта бииргэ үлэлээн оҥорбуппут кинилэр оҥорбуттар. Оннук дьэ үлэбит салгыы баран иһэр. Ол Үйэ аудиовизуальный студия аныгы технологиялары туттан үлэтэ-хамнаһа киэҥ далааһыннаахтык баран иһэр. Сүрүн сыаллара-соруктара кэлэр кэнчээри ыччакка анаан саха култууратын үйэтитэн хаалларыы Айына Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Удьуор булчут, балыксыт, итиэннэ кэрэ киһи Ксения Саввинова эбэҥки норуотун муудараһын илдьэ сылдьар сир түннүгэ. Учуонайдар, суруйааччылар, этнографтар уонна да атын эйгэ үлэһиттэрэ кинини кытта кэпсэтээри анаан-минээн Мииринэй улууһун Сүлдьүкээр сэлиэнньэтигэр тиийэллэр. Биһиги устар бөлөхпүт эмиэ кинини кытта көрсөн кэпсэттэ. Болҕойуоҕуҥ. Ксения Спиридоновна 1949 сыллаахха муус устар 12 күнүгэр болдьоҕун икки ый иннинэ күн сирин көрбүт. Мөлтөх бэйэлээх нэһиилэ ыҥыргыыр кыысчааны эбэтэ Катерина тииҥ бэргэһэйигэр уган, араас минньигэс тылларынан ымманыйан бүөбэйдээн киһи-хара оҥорбут. Ксения кыра эрдэҕиттэн удьуор булчут, балыксыт. Бастакы булт үөрүүтүн бу баардыы өйдүүр. Алтыс кылааһы бүтэрэр сайыныгар улары бултаан турар. Онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри сааһырдым диэн өттүк баттанан олорбокко олох үөһүгэр сылдьар. Бул сезонун хаһааҥҥытааҕар да күүтэр. Өссө иистэнэр уонна хотун ансаамбыл саамай тэбэр сүрэҕэ буолар. 94 сылга республикаҕа республиканскай общественнай хамсааһын тэриллибитэ. Хака дьахтара алаас хотуна диэн. Би онно кыттыһаммыт ити алаас хотуттара диэн аатыра сылдьабыт. Үһүрүннээммин ол республика хакатын хака алааһын түмсүүтүн балла Изабелла Петровна Матвеева диэн иилээн хагалаан ыппыта. Ити ыһылларга тоҕуону ыһыллаахха били отой дойдубут үттэ ыһыллаан турар кэм этэ батта. Ким туохтан тутуһан ылыаҕын билбэт этэ. Тем более тыаҕа олорор дьахталлар. Туохтан да тутуһан тугу да гыныахтарын билбэт курдук буола сыртахтарына хата Изабелла Петровна ону түмэн дьэ хас биирдии бу оруйон нэһилиэгиттэн барыларыттан талан дьахталлары дьэ туохтаан онно киллэртээн о дьахталлар нэһилиэктэрин иһэр үлэни ыыттан туох бар оҕо олох хараҥатын барытын таарыйар этэ. Кини ханнык баҕарар улахан да кыра да булду иннигэр аҕалан уурдаллар эрэ барытын сүгэтэ суох астаан-үөллээн таҥастаан кэбиһэр идэлээх. Ити курдук эбэҥки чулуу кыыһа ууга киирдэҕинэ балыксыт, тыаҕа таҕыстаҕына булчут, дьиэҕэ киирдэҕинэ асчыт, иистэҥньэҥ, тыанаҕа таҕыстаҕына ырыаһыт, үҥкүүһүт, дьоҥҥо-сэргэҕэ эйэҕэс, сүбэһит. Алгыы кини туһалаах сүбэтин болҕойуҥ. Маннык хака быһаҕан төбөтө иилэн ылаҕын. Төһөтө иилиллэн таххыбыт ойон дозаҥы. Маны ууну кытары иһэҥэбин. Маны. Күнәйде. Куртаах очоҕо сигин туһалаах. Очо бэйэн эрэмкинэн эмтэнэҕинэ. Үксүн оннукун аһатыгына. Аны туран бу холобура баллаҕына биһи маны биһи төрүттэрбит өрбөххө хуулу сылдьаллар этэ. Ыадьаара иҥиннэхпинэ эбэм онтон ыламма маннык хуурайар. Аны кыратык коричневай өҥнөннө даҕаны миэхэ биэрэн иһэрдэҥэ бэр. Онтон эмэ хуулаҥа бэр. Мэлэ. Туох-туох ыарыыга үчүгэй бу кырдьаҕас үөһэ? От этэллэр дии да ити 66 ыарыыга үһү дэһэллэр. Бии дьоннор бу маны Ото мин били ыарыйдахпына бары тумула тумулур битигин болотта, гириптир битигин боло онно дэлби тохтур эт. Эбэм. Аны бу кыраны кыраны быһан ылаҥын дьэ бу маннык дьиэҕэ олорон маннык били хылаас ууга бу эрийэҕин ман. Очо ууллар. Манна бу билигин кыратык эрийдим батта бу. Онтон дьэ хөмүйэҕэ тунуган амсайан көрөҥ эрэ бу. Үөс амтан. Иһэбин да? Маалы амсайан көрөр. Тылбынан иһэбин да? Ис даҕаны, туохта боттотоҕо. Ложканан хайыбын да? Ман илиигин угуйу бүтэр. Этэнник оны амсай. Кып-кыраты хууруллубут итинник аһыы буолар. Мантык кэннем ыйааҥа бэйэҕин. Онтон аныгыс кээрэме манны буккуйаҕын онтон эм ыйааҥа бэйэҕин. Бу баллаана оҕолорум быһаас ойуурдаах бултаабыттара. Атыыр үһү онтулара. Онон баран кыра били ойуурдааҕын оҕотун иитэ сылдьар эбит атыыр эрээри. Эп ол оҕото балатыһы үһү. Эп Оны бу интириэһиргээ манна дьоннор наһаа интириэһиргээтилэр хайдах атыыр били туох ойуурдааҕы оҕону иитэр диэн оннук иитэр идэлээх эбит. Улаатаннара маранан он туту иһиэҥэ биэри. Дьаһайана биэри. Нэһилиэккэ да, улууска да тэриллэр дьаһаллар хотун ансаамбыла суох ыытыллыбаттар. Кинилэр ураты хайысхалаах быыстапканы туруоран ханнык баҕарар тэрээһини киэргэтэллэр, байыталлар. Онтон Бакалдын бырааһынньыгар хотуттар сиэри-туому толорууга, үҥкүүнү туруорууга төһүү күүс буолаллар. Эбэҥкилии хаҥаран-иҥэрэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн дьону-сэргэни үөрдэллэр, ыччаттары төрүт култуураҕа тардаллар, үөрэтэллэр. Дьулус Иванов, Аисия Егоров, Саҥа күн, Ленскэй оройуона, Сүлдьүкээр. Күндү көрөөччүлэр, өрөйүҥ-чөрөйүҥ, олус интэриэһинэй теманы билигин кэпсэтиэхпит. Дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин көҕүлээһининэн тэриллибит көхтөөх уонна уһун үйэлээх олох диэн национальный проект чэрчитинэн ыытыллар «Добрый вечер, доктор», ону тэҥэ «Здрав осмотр» диэн аахсыйа үлэлии турар. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн Республикатааҕы уопсастыбаннай доруобуйа уонна ыарыыны сэрэтэр киин бырааһа Сардана Власова кэпсии кэллэ. Ити Сарданан Сардана Ивановна. Дьэ баахсыйалар тустарынан кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу уһун онно көхтөөх олох национальный проект акт туһунан сыалын толоруутунан бу республикатааҕы медицинскай организациялар здрав осмотр диэн акцияны саҕалаабыттара, үлэтин саҕалаабыттара. Бу акция Дьокуускай куоракка паркаҕа буола турар. Аха, ол ата күнүс иккиттэн киэһэ аҕыска дылы, күн аайы бэнидиэнниктэн субуотаҕа дылы буола турар. Бу акция буоллаҕына поликлиникаларга аҕыйахта сылдьар дьоҥҥо олус туһалаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин, холобура үлэлээн бүтэҥҥин, сынньалаҥы уонна бу туһалааҕы холбоон оҥороллор. Холобура, бу акцияҕа киирсэллэр хаан баттааһынын мээрэйдээһин, общий анализ крови туттарыахха сөп. КВД балыыһатыттан бу дерматоскоп диэн аппаратынан бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп. Ол эбэтэр раннее выявление кожных заболеваний диэн буолар. Онкоскрининг буолар уонна бу онкология ыарыыны эрдэ билэргэ анкетирование буолар. Сөп. Бу буоллаҕына ыарыыны сэрэтэр үлэҕэ уонна диспансеризация бастакы түһүмэҕин ыытарга олус элбэх киһини ылаатыыбыт сөп. Бу здрав осмотр диэн Ага, эти здрав осмотр диэн буолар паркаҕа сөп. Онтон өссө ти добрый вечер доктор диэҥҥэ ти үлэһит дьоҥҥо олус үчүгэй. Киэһэ биэстэн тоҕуска дылы буолар. Ол онно бу туохха буолар Комсомольскай болуоссакка ТЦ оригинал площадкатыгар буолар ити ЕГБ-2 оройуонугар птицефабрикаҕа буолар уонна туохха площадь Победы. Бу Дьокуускай куорат олохтоох. Дьокуускай куоратка уонна ти Прометейка, ТЦ Прометей площадкатыгар буолар сөп. Күн аайы эмиэ понедельниктан субботаҕа дылы биэстэн тоҕуска диэри. Орто бу аахсыйа хайдах ыытыллар уопсайынан? Бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар эрэ буолбатах буоллаа дии уопсайынан. Уопсайынан нэһилиэнньэҕэ барытыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бу улуус киинигэр эмиэ семинардар, трениннэр уонна эмиэ инники площадкаларынан выездной үлэ ыытыллар. Ото бу сайын холобура дьиэ кэргэҥҥэ, семьяҕа, аймахтарга үчүгэй баа традиция дии саныыбын. Сайын аайы холобура бырааттаргын, балтыларгын, эдьиийдэргин, убайдаргын да ийэҕин, аҕаҕын кэлэн күүлэйдии сылдьан көрдөрөн кэбиһэрин наһаа үчүгэй буотах да. Ол ону ону түктэн холобура эн оҕолорун, бырааттарын, балтыларын потом эйигин көрдөрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Э, потом ити эттиҥ дии ханна көрдөрүнэр сирдэри дии. Өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ Комсомольскай. Комсомольская площадка, площадь Победы, торговый центр Оригинал площадкатыгар, птицефабрикаҕа буолар, торговый центр Прометей площадкатыгар. Ол ата олохтоохтор манна кэлэннэр, бу точкаларынан кэлэннэр икки аахсыйаҕа тэҥинэн иккиэннэригэр кыттыахтарын сөп. Ону ти диспансеризация бастакы түһүмэҕин бараллар бу дии. Онтон эбии ыарыы буллахтарына дальше поликлиникаҕа эбэтэр балыыһаҕа направление биэрэллэр быраастар. Уонна тутатына баран разом тэтиэхтэрин сөп эманаттаран. Туох ирдэнэрий холобура мин көрдөрүнэ барар бар. Паспорт, полис, НИЛС бүттэ. Аха, буор босхо буолар барыларыгар дьоҥҥо. Диспансеризация киирсэллэр бу үс сыл 18-тарыттан төрдүөннэрэр дылы үс сыл буола-буола көрдөрөллөр. Төрдүөннэриттэн сыл аайы көрдөрүөхтэрин сөп. Онтон эбэтэр диспансеризация хапсыбат буоллаххына ити ыарыыны профилактический осмотр диэн бар. Ол оннугу да барыаххын сөп. Холобура ааһан иһэн ол давлениеҕын мээрэйдэхтэххинэ, сахар холестерин да туттардаххына баһаам буоллаҕа дии. Оннук ээ. Оннук. Оттон уопсайынан туох сыаллаах соруктаах ыытыллар аахсыйалары? Оттон бу уһун үйэтэтээри долголетие диэн буоллаҕа дии. Дьон эрдэттэн ыарыыны хэрэтэн булан, эмтээн диэн. Оннук сыллах. Хэп онтон хаһааҥҥа диэри буоларый, кимнээххэ ананарый, өссө төгүл точкаларбытын ханатан этиэххэ. Уонна тыа сиригэр эмиэ ыытыллар буоллаа дии республика була тыа сиригэр буоллаҕына улуус киинигэр да улуус хас улуус ахсын барытыгар ыытыллар да хас улууска барытыгар ыытыллар бэндиэнниктэн субуотаҕа дылы күн аайы здрав осмотр иккиттэн аҕыска дылы ото добрый вечер доктор биэстэн тоҕуска дылы буолар хөп Ону тохтер Точкаларбытын өссө төгүл хайың. Комсомольскай площадка буолар, торговый центр оригинал площадкатыгар, птицефабрикаҕа буолар, торговый центр Прометей уонна онно бүттэ буолар. А 202 оригиналка диэбитим дии. Хеп, уна акция хахас чыһылаадылы буолар. Акциябыт буоллаҕына баһайыны быһа буолар. Ол ата август 31 чыһылатыгар диэри. Атырдьах ыйын 31 күнүгэр диэри 10 аҕыстарыттан үөһэ саастаах олохтоох нэһилиэнньэ ким баҕалаах бу ааттаталаабыт сирдэрбитигэр кэлэҥҥит бор босхо көрдөрүөнүөххүтүн сөп аахсыйаларга кыттаҥҥыт оттон туһаннаах анализтар буолаллар да көрдөрүнүөххүтүн сөп аһаа бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр оттон эһиэхэ эйиэхэ Сардана Ивановна махтанабын күндү көрөөччүлэр аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.